Ngifisa ukuthi iqhubeke ikhule, ibe ikhule nje, ingaze ifike ku-100 years. Baba uMcineka, uyabona-ke njengoba sinongqongqoshe kazwelonke ubaba uZizi Kodwa, naye uzosho lokho ukuthi uhulumeni wase-South Africa uyayithanda kakhulu impucuzeko, uyayithanda nalo msebenzi esiwenzile. Bakhona abaqulusi la, bakhona. Siyabonga, sizothi-ke happy birthday Mpucuzeko, happy birthday, happy birthday Mpucuzeko, happy birthday. Asimshele khona ihlombe umama uNomagugu Simelane umele uhulumeni waKwaZulu-Natali in the past 10 years wempucuzeko. Sibonga kakhulu nokuthi ugqoke ijakhethi yamabhinca. Mshalele ihlombe bakwethu, uyithina ngqo. Hey.